Miss TV meeting tabi basing bu nomateng punjiso ni taram oksari maraki pau miyan da pizari Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences Janimsta tamnaba nongming chalaba MBBS Medical amadi BDS Dental singani kunmari batch ki mahairu singi white coat amasung oath taking ceremony ngasi pangthokre Porongpata leba Janims ki auditorium da pangthokiba tharomadu da Manipur lenga ki Health and Family Welfare Minister Dr. Shapam Ranjan Janims ki Director Professor L. Usharani Medical Superintendent Professor L. Lokresor, Principal Dental College Professor Nidars D.H. Amadi, Dean Academics Professor Supriya Laifangbam na atoiba mitung singoina sarogyaki taramadugang mailena Chief Guest ki World Period na Health and Family Welfare Minister Dr. Shapam Ranjan na fongdokibada mahairoisingna masigi thak asi Europa haibasi awaba kaya mayong ngaduna kanna honnabadagi ngamlibani Mapalamdagi lakliba mahairoi kayaso mahitamba khakta natana Manipurgi mafamsing loan culture tradition na singbaso khangnaba honfam thoi loinana mahairoisingna white coat asilit pamatamda ishada sense of responsibility leikadabani masi ichamchamba dress amanati haiki loinana malemgi oina medical gi lamda ahongba kaya lakli manamadna tamsinba lepa yade mafam masida mahitamba matamda mahairoisingna leiriba Oza singdagi hauduna staff khudingmak ikai khumnaba utkadabani haina su fongdokhibaga loinana mairoi singi tungi punsida mai pakpa oisinu haina su yaipa paujel piki amalomda Janims ki oina su authority singna warishanaduna hena chawkhatpa ngamnaba awat apa amadi issue gaiba khudingmak matam chana loisinba ngamnaba honaminasi haina su fongdokhi Ngasigi tharamadu nangna mingchelaba mahairoi sing adubo Janims ki Medical Superintendent Professor K.S. Lokesor na wasak lauki. Sige, AC lay authority sumaina tawag phalini hai tana minaraga koi institute is well not only for an institute, it's for every organization that exists in the world. Adana koi tana minaraga sata singi phanana beto patients singi phanana bidamakta college ki phanana bidamakta staff singi phanana bidamakta faculty members ki phanana bidamakta panya for all the students who are here today, as I've said, it's a big Malimgi mafam kaya da pangthoknabago ngasi Manipur deso Department of Social Welfare Government of Manipur na senduna aging with dignity the importance of strengthening care and support system for older person worldwide haiba hiramda Day of Older Person ki thoram Palace Compound leba iboema sumang lila sangne da pangthokre thoramadu the Social Welfare Department ki Joint Secretary Panti Singh Konthau Joint Director Jitesor Kaisama Madi CRCSRE Imphal ki Director and Khoibina Mathangsina Chief Guest President Amadi Guest of Honor Singhoina Sarogyaki Thoramadu ka mai lenana Social Welfare Department ki Joint Secretary Panti Singh Konthau jamna phungdorakpada ahal oirabasingna khwaidagi pamjaba thabakti makoibu nungsi chanana phagi tawduna loina biba amadi masusina makoi matau karamna lohaugadagi haiba wahang hanglakpada ahal singna aduki matik haraujaba masita natana malemgi leipa khudingmakta leiriba ahal singa si makoi imung manungna karamna loina bibage amadi ahal singi oiba tunganba kari ahenba special package leibage haibaduni haike Mayang mata thokna baiwa tisi mathang damula pada barat saka se mathan sare barat ki nataba tongan da malinda leba singda Philippines da Japan da China da Australia da America da anchi kari ahenba special package leibra musi akoina to biabra Gela si ang tajadana ang sakop leba ni asaya pai leba ni adu ahanchi moi loina pide mi lekte moi gi masasi masushi dina inna bilan ko ta moi gi arab ki leba isakki ahanchi leba lekte ole onda thamme tv yengali pesa moi koi tha gi tension gi bije akoina koi mandu sakana Siang dia acin melek digil bersama BBC mungkin di sini yang kiri ada orang harap orang dia sama sulit wali sabi melek aku ini milih dia
Sian kaje the wani lei koi sumang lei sungoi lei mangun lei wari sabi sin ni kasapan de anji Leibak asida irang haurakpa matamda minungsigi thongda miteigi makhut chalaba kukising thatokpa yaunaki adubo irang khara nemle khanarba matam asida Thobal district gi miyoi ani fajanduna state lengakna piba ngamloidaba demand tawduna issue sagat piganu kuki khut chankraba oinam thoithoi amadi thoksom thoithoi ba soengam amata yauduna imung manungda sinabiu haina good governance party GGP president yamem labana apel tarokli Hiramasiga mai lenana Uribokta liba mahaki mayumda pangthokiba pawgi pamamata mahakna makhata adun hai kuki singna lengakta thajadaba tarabasu micham prajada tainaba lepkadabani state lengakna piba ngamloidaba demand tawduna michamda tainaba lepiyu karigumba naha ani asi thadokpiyu haiba apilasi tabidana angangani adu phatanungda thokhanlabadi terrorism gi thawni haina malem pumbana khanglakani Phana yamna kuki singda foreign countries singna mateng panglasu terrorist tadi kanam tagi mateng fangloi nakan namaromdana Thobal district tagi naha makoi ahum punna chatminna kibadagi Assam Rifles na miyoi amadi kalakre adubu mahak kalakhiba adu karam mafamdagi no kuki singi khotagi kalakhibra natraga mathanta leirambadagi kalakhibra haibadu mayek sengna miyamda khanganbiu haina makhata na mahangna phongdokhi Tabi the good Tabi Roya, no Nawala happening so we have nothing to do. The government when put on a lawyer or a party banana established state of Malaysia no to make a presence felt. Now Pagi was a guard of the Salaga coming to Roba investigation to Roba. Here somewhere pat piled Roba. Totally missing report and say that Mang was missing reports to say that Syrian over the reporter later. My photo Tagala, video Tago, they are still alive. We hope they stay alive. Kuki militants in Fazinduna Tamliba, Mui and Yatuba Matam the Imumanung Amadi, Miam the Take the Kaidana, Security Advisor Kuldip Amadi DGP Rajib Nasinagada Bani Haina, Struggling Women's Association Ge President Pramodini Tangnazan Nafundo Kray, Nasi Manipur Press Club Ki Kopru Hall the Pangtokiba Pau Gimifamada, Wapamasi Fondo Aduna, Pramodina Makata Adun Hai, Kuki militants in Micham Ani Fazinduna, Tamlaba Matung Enayana Maragi Matung in a Hauji Fadna Jail the Lady Ba. Mark Haukipka, Fadinduna Tamliba Micham Angang Nupa Macaniga, Kuchina si Harakpa si terrorist Amaki Chapchaba Tong Amani, Haibada, Haiman Batokloi, Masidanadana. Mitay Macha Hombo, Koki militants in a Fadinduna Tamliba Matung, Mui Amatadura Laga, Anibuna, Mapam Kangtana Lady Basta, Assam Rifles Amadi, Koki militants singa, understanding labor man. Mada sanariba drama si impung khudingna ubu phanglei oirakliba thawng asida security advisor amadi DGP anina thawdo asigi tekchak pomba pogadabani loinana Manipurda thokliba irang asina inkalakliba nahakaya mama leiba kannaba honabada hing tumdaba matam kuirakle mama obi kyanasu macha singbu lambi asidagi thingbang ngamdana leiri masidanatana khun ngakpa miyoi singbu ngayok sakpuda yokpa ngagom phaningba matamda fajin punchinbagi thabak asi atuba matamda tawpiu amadi Manipurda train tawraba kuki khulai paiba miyoi jama panchangna khre haiba wafam phongdoklaba matung numit kharanigi matungda phongdoklaki wafam adu aranba wafam ni phongdorakpa asimak Manipurgi miyamda jamamnaba kaya pokhali haina su phongdoki Maktabagi mapam ama yoraktana akoy ngasidi lal huningba lanmi habado mama akoju orakani orakadore habase akoy hajage aduga akoy gi ngasi mak akoy gi angang ani akoy gi mapam khangdana lairiba potsi akoy gi security advisor Kuladip Singh amadi DGP Rajib Singhana daita laurakanda responsibility punamak laurakanda athuba matamda wajariba kapsariba mama mapa family Manaka Kusin Nabi you have our Pamase Struggling Women Association Gimaikaidagi Tanzari. Protection and Preservation Committee Manipurgi Meeting Makada Lamyanbe Irabot Ningsing Thoram Observation Committee Nasinduna September Tabum Ama Chatarakiba Lamyanbe Irabot Ningsing Thoram Saruk Ama Oina September Gitang Kuntrada Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy the Pangtokiba State Level Open Patriotic Song Competition Adugi for Lautokre
State level open patriotic song competition aduda Nomita Yengkhom Khurai Puthiba Lekai da leibana ahanba Lokram Malemnganba Takyel Khongbal da leibana anisuba amadi Thoksom Lankhomba Kongba Laisram Lekai da leibana ahumsuba takhe. Consolation prize phangkhiba sing adudi Khetrimayum Rupasia Kaksing Turel Wangma Hidang Mayum Omita Nachau Ningthauzam Yaifabi Ningthaukhong Laitanthim Sunanda Layen Kabi Awang Lekai Maibam Priti Kachikul Mayai Lekai Amnos Ningthauzam Kongpal Khaidem Lekai Leipak Leimawatham Sangai Pro Amadi Koizam Mensi Layen Sajikni Ahanbani Suba Humsuba Prize ta Sel Oina Lupa Lising Kun Taramanga Amadi Lising Tarani Mari Suba Prize Dagi Consolation Prize da Lupa Lising Ani Anini. Universal Friendship Organization UFO na sinduna chahi lisang sina lekhidra pai pusing mafamda langban haisoi amadi chara tambagi thoram pangthokna lakpagom ngasisu haipok chingda leiba haipok ningthogi khubam da pangthokre thoram adu da mafam kya da lakpa UFO gi secretary sing commander sing member sing amadi iram da masigi ima ibel singna sarok yakhe. Sahi Tara Makai Loktak Development Authority ki Project Director Oiraklaba L Bagaton Singna LDA ki thabak tawriba innocent worker employees singi pifam thokpa Manipur lengangna matam gi thoklakpa order singi kanaba ngasi phawba phanghandana thamliba matik chadraba Project Director asi makhatana service extension tawba yari haina LDA workers and employees union Manipur na sangsilakpa khongjangi saruk ama oina union lasina sinduna tawpokpida leiba LDA office ta ngasi wakan pamcha thakre wakan phamaduda saruk yakhiba union asigi general secretary Prokhamam Syam Kumar na phongdokhibada chahi tara director oiraba matungda tha taruk amagasu extend tawduna Director ohelaba matung amuka thahom amukasu extend tawna honarli basi lengasna doktak puning nungsidaba mali maramasna makhatana mahak service extend tawbiganu karigumba lengasna ngami matagum El Bagaton Singbo service extend tawrakpa tarabadi lakliba October 10 dagi CS work strike yauna makhal makha kya gi khongjang changsilagani haiki Manipur government ngami matagum ne khoigi hojiki tha taru am extend tawraba sahi tara dai to ibani pa sibu haiba city El Bagaton Singbo muana tha home extend to pataragadi lakliba October gi tang mari dagi makhan makha kaya gi khoi agitation umjing sizwa strike chathagani haibise nasi prince media la piriba amadi news gi la piriba se noksi mafam amadi da khoi masi mateng lobjaraga khoi Manipur government nu phom da thamjari Maraki pau pijama tasir shinjari meeting tabilo singbo kurumjari